la lignée. Oh, qui pourrait redire en quel pieux symbole, en quel accent de fête, en quel rythme d'amour, le sens harmonieux de l'hymne sans parole qui, dans l'air réjoui, s'élève en un tel jour. Il est si doux de suivre au sentier de l'ancêtre le long cheminement d'un cortège d'aïeux. Un invincible émoi nous trouble et nous pénètre, et des pleurs de tendresse éblouissent nos yeux. Elle fut si féconde, en effet, l'alliance de la douce Normande et du noble Saxon, idylle où les pipeaux d'Angleterre et de France ont soupiré leur plainte en un grave unisson. 2 siècles ont vu naître et renaître l'aurore sur la colline où gît l'heureux couple d'antan, et les fleurs de mémoire y frémissent son corps, comme sur les tombeaux d'Iseult et de Tristan. L'anniversaire passe et revient. La famille célèbre le printemps de ce passé lointain, et le père à son fils et la mère à sa fille, de Claude et Catherine, évoque le destin. L'humble postérité de la race qui s'aime, malgré le sort, malgré les temps et leur rigueur, au levant, au couchant, au sud, au nord, et sème, affirmant au soleil sa native vigueur. Du château des Farnsworth, la maison canadienne, n'a pas l'air orgueilleux ni le farouche aspect, mais ses pignons en pointe et sa lucarne ancienne, à tous les mécréants, impose le respect. Le maître a chevronné le toit de pièces lourdes. Lui-même il enfonça les étançons du mur. Lui-même il équarrit la poutre et les lambourdes, en plein bois, dans le cèdre incorruptible et dur. Il ne fut pas celui qui bâtit sur le sable. Il voulait, glorieux d'une juste fierté, que sa demeure fût l'asile inviolable de son indépendance et de sa loyauté. Le fronton du logis fut tourné vers l'église, afin que les enfants n'eussent qu'à se pencher. À la vitre où l'azur du ciel se cristallise, pour mieux voir, en priant, reluire le clocher. Au vœu du bâtisseur hardi, la maisonnée, fidèle au roi, fidèle à Dieu, n'a pas menti. Les nœuds les plus sacrés attachent la lignée au berceau d'où l'esprit paternel est sorti. Aujourd'hui, dans la paix de l'antique vallée, nous venons, pèlerins d'un culte filial, sous l'égide du prêtre, à la même tablée, communier au même autel familial. Des hauteurs où coula le flot du baptistère, jusqu'au champ dont la gerbe est offerte au Seigneur, nous arrivent des voix qui ne veulent se taire, et les morts, de plus près, nous parlent de bonheur. Est-ce un rêve? Dans quelle aube surnaturelle, dans quel prestigieux demi-jour a brillé, je ne sais quelle image idéalement belle. Miracle, n'est-ce pas l'ange du jubilé? N'est-ce pas un esprit, une âme revenante, qui s'avance invisible et vole autour de nous? Ô blanche vision d'une immortelle absente, tu fais courber nos fronts et fléchir nos genoux. Ô chère ombre, un instant, soulève ton long voile. Une femme, une mère auguste, nous sourit. L'opale de la bague, au cercle d'or, étoile, le bouquet nuptial qui dans sa main fleurit. Protectrice des tiens, mère, je te salue. Patronne de douceur, de grâce et de beauté, fais descendre sur nous, âme sainte, âme élue, les bénédictions de ton éternité.